Ka·sara ripengrang, da·alo na·simangni angni chonbegipa channel-ko nisoanina anga na·simangko Kristoni bimungo salam on·chengna kusi ong·bea. Adagipa jonggipa dongama, an·chingko jokatgipa Gitel Jisu, iani subject ne. Da·alo anga na·simangna knatobegipa sulrang gitrang ong·jaoba, na·simangni chakchike nisoanina sakantikon mitela. Na·simangni namnikpaode like aro subscribe, share ka·pachina pilakkon mitela. Ne, hai an·ching da·o kan·dikbe gitko ring·mitelna, Gitelna. Adagipa jonggipa dongama Gitel Jisu. Matio odhai 5:25-ni nambalko poraiba nipabo da·oni sakki on·ako. Pagipana, Degipana, Gisik Rongtalgipana, sano sakgittamgipana. Jokatgipa Gitel Jisuna. O angni ripengrang, poraiba nipabo da nama kattako, Gitel Jisuni sakki on·anirangko. Matio odhai 5:25-ni nambalko poraiba nipabo da·oni sakki on·ako. Mitelbejok. Na·simangni chakchike nisoanina, da·alo na·simangna Isolni nikchanggija sakantinan patiani ong·china. Da·alni video-de anga inon donna namnikbea, changgipino an·ching grongtaina, pilakkon mitela, ne, bye bye.